Raja. Kiai Pondal. Ada kiai. Mah. Sing kalian latihan, cai. Apa, so? Kaisar. Oh, Kaisar. Kiai. Bandingan apa? Kai, kai, kai. Raja Kaisar Pondal Amplifier. Ini jani tataang lima cai jadua. Nah, tataang lima. Ngidem, ngidem. Ulengan kayuné. Kontrasepsi cai jadua. Konsentrasi, kontrasepsi. Konsentrasi. Konsentrasi. Bos. Adi awak sing ati. Yén kéné-kéné cara iban nyerang secara fisik iban. Kénkén mané, lamun dadi raja sing dadi kéto. Satu, suara dua, suara tiga. Suara satu. Depin, depin, pang sing kadung biasa. Pedalem. Hah? Pedalem. Depin, pang nih, Pak Iwan. Biasa nak tertutupin, nak itu biasa. Oh, wis manja, depin. Bisa iba-iba. Kreatif. Lén suba salah, cai nganggo pakaian. Hah? Salah, cai nganggo pakaian. Eh, nak nganggo jubah. Hah? Jubah cai adi jas hujan. Né ngorahin. Adi mai pelihan. Awak kan mau ngorah dunia awak sing nawang né madan jubah. Kan gua korahin. Kénkén. Kénkén gupan jubah. Jubah tuh cara jas hujan. Oh, gua kan né jas hujan. Cai beler masih cai ngorahin. Cai beler ngorahin, tapi cai jak dua nih. Tipe-tipe orang yang menilai seseorang dari penampilan saja. Adi gitu. Ih, ci sing nawang. Walaupun cai nganggo mantel kéné, nyén kadén awak. Hah? Nyén. Nyén kadén awak, nyén. Nyén. Nyén kadén. Ci sing nawang awak sebenarnya adalah. Oh. Raja. Oh, raja, raja. Maharaja King of the Kong. Raja King Kong. Raja Rimba, ci sing. Oh, Raja Rimba. Itu apa? Ciri-ciri Raja Rimba menggunakan gelungan yang sesuai dengan tema. Oh, punya Raja Rimba. Oh, nih. Oh. Eh, mau balik tuh, nah. Oh, mula gitu Raja Rimba. Wih, cara topeng tua, cai. Biar selalu klimis. Oh, apa klimis? Tampil menarik. Oke. Hah, ci awak-awak raja nih. Bea maro dadi raja, raja dija? Raja Nusantara. Cai raja Nusantara. Maharaja King of the Kong. Oh. Kecil. Ini. Tadi kecil. Tiang bea naik. Oh. Tiang sebenarnya. Oh. Woi, oh, woi. Wih. Raja, Mas, ya. Wong raja cai kéto. Raja. Wah, raja apa? Kanjeng Ratu. Sejoget. Masih sejoget. Sejagat gitu nah. Iya, lén to tiang nak sejoget. Aduh, sejoget. Ini. Kénkén. Apa ya, buin abung wadah kresek, buin. Iya. Wih, aduh. Oh, Kanjeng Ratu sejoget. Nganggo gelungan joget. Oh, gelungan joget. Tapi iban jak dua nu kalah. Oh, awak nak raja, Mas, ya. Raja apa? Sebenarnya awak adalah Eh, raja apa? Raja. Raja. Kiai Pondal. Ada kiai. Mah. Sing kalian latihan, cai. Apa, so? Kaisar. Oh, Kaisar. Kiai. Bandingan apa? Kai, kai, kai. Raja Kaisar Pondal Amplifier. Wah, Empire lah, amplifier. Apa nyiriang, cai? Awak amplifier, awak. Tadi tenang. Ih. Awak kalau nyemak gelungan sak ngapa? Eh, masa kan Empire nih mana? Si lén ya amplifier koné. Amplifier sih dulu. Nih, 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 nih. Sing merehok mulu. Nah, jadi tulis iki kobang. Tapi ci ada gelungan joget. Ya, karena Kanjeng Ratu sejoget. Eh, gelungan paling mana? Naon sih? Gelungan apa? Penyanyi. Penyanyinya. Bayu Wewe. Bayu KW. Oh, Bayu KW itu. Iya, Awak adalah amplifier. Aduh, nah, kita cai apa wadah kerupuk? Apa wadah kerupuk? Cai mesin cuci. Si sound system nih. Apa? Sound system. Sound. Sound system, sound. Tuh, Bu. Apa né nyiriang cai? Di tubuh awak nih berbagai macam setrum hinggap. Wah, wah. Ini kan misi lampu nih. Oh, pas misi lampu, cuk, cai men. Untung naé bedik pang ida dané uning. Ah, dah. Mun daging lampu. Oh, kan lampu. Lampu. Di cai awak, di tubuh awak mengalir listrik. Kéngkén? Lamun sing percaya. Wah. Wah. Oh, di cunguh bisa ngendih. Anu nih, anu nih. Lampu, lampu nih. Coba cek, cek, cek. Nah, coba cek lampu. Cek lampu, cek. Lampu nih. Biasanya kan ada lampu-lampu kéné. Méh awak bang isi. Nah. Oh, ngisi, hah? Hidup. Biasa, cara lampu biasa. Ngisi. Bang biasa ngisi. Yén awak sih. Kéngkén? Woi. Oh. Coba ini wani. Halo. Oh. Coba, coba. Nih, nih, nih. Ah, lengah, nih. Kéné jalan. Oh, sing coba lagi. Coba ngisi, coba. Oh. Oh, oke, itu jalan. Awak misi setrum. Awak, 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 coba. Ngisi, ngisi. Oh, ya, ya, ya. Oh. Tadi itu situ. Coba diisi awak, diisi awak. Wah, kamu laku setrum. Eh, kalau gaé bedah nyén balon. Awak maruman bisa. Eh, cai ora apa? Cara di raja, cai apa wewidangan cai? Iya, dunia. Wah, raja dunia. Yang kadén ketua, ketua dunia. Kéngkén? Nih. Oh, ini ketua dunia, men cai apa? Awak ketua matahari. Wah, wawasan awak di matahari. Wah, cok saja matahari. Ih. Jangan cai taén ke matahari. Oh, taén ke matahari, cai. Ih. Taén, taén. Taén pas, pasti taén. Aja bisa dadi raja matahari, cai. Mulai ke matahari pun awak. Menanti cai dadi raja matahari. Awak penguasa matahari. Eh? Iban dija berkuasa? Nusantara. Nusantara nih dunia. Oh, rakyat dunia dan rakyat Nusantara liu si awak. Oh, aduh, unduk sing ngidang. Iya, né awak di matahari medagang salé. Big salé gitu, onyo kamu mau belanja. Big salé, lah. Odo oblar ada. Obral. Apa? Makanya ada macam-macam awak raja matahari. Matahari mall, cai mara Nusantara gitu. Pemimpin tata surya, cai. Ih. Ané nata surya tuh, nyé. Wah, wayahnya nata surya. Nyé, kada. Awak takon. Percaya, kéngkén? Raja matahari, cai mapi-mapi, pasti cai ngaku pedidi dadi raja. Iya, jelas. Patuh. Awak si ibu-ibu. Mendeklarasikan diri sebagai raja. Men cai engko mapi-mapi adané. Tadi yén tiang lén. Kéngkén? Mula sangkaning sueca Ida Sang Hyang Tuhan. Wah, Ida Sang Hyang Widi. Atau Tuhan Yang Maha Esa. Atau Tuhan Yang Maha Esa, atau yang mewakili beliau. To sing nyabda aku dadi raja. Oh, wih, dadi raja, cai. Tuhan kono. Wah, Tuhan. Memang cai ngidang oleh Tuhan. Jangan benar. Jangan salah. Jangan salah, cai. Cai, sing taén nepukin Tuhan. Sing lah. Cai. Makita cai nepukin Tuhan. Oh, emang iya, bisa, jadi iya. Iya. Asli. Enggak itu. Ngoyong, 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 ngoyong. Oh, nah, nah. Itu men awak ningalin. Antara jelema buduh apa jelema kéngkén to? Mulai jelema buduh kasa. Masa Tuhan nyidang ningalin? Yén sing buduh berarti balian. Oh, balian. Yén dia buduh berarti balian lah, nek kalau buduh. Oh, balian buduh berarti. Nah, ya asal misi buduh paling jelek. Hati-hati, kéké kok bantu. Yén cai ketemu Tuhan, apa ketakon aja? Iya, han, han, gitu. Wah, han, han. Oh, tadi apa kopi tadi? Adi kopi air putih. Oh, tirta, tirta. Sarana. Oh, sarana, sarana. Ini jani tataang lima cai jak dua. Nah, tataang lima. Ngidem, ngidem. Ulengan kayuné. Kontrasepsi cai jak dua. Konsentrasi, kontrasepsi. Konsentrasi. Konsentrasi. Terus, nepuk cai Tuhan, ah. Apa Tuhan dongkang? Apa dongkang? Ati simbol. Iya, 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 iya. Kéngkén? Né apa adan yén kena yéh? Belusan. Yén né Tuhan. Né Tuhan. Oh, iban blok-blokan. bisa. Oh, cai bisa lah. Bisa. Oh, nah, nah. Oh, siap. Siap, siap. Oke. Oh, misi ngayab, misi ngayab. Oh, ngayab. Lén, kéné. Oh, lima besik, lima besik. Sing sambilang negak. Eh, sing apa? Kéngkén. Lima jang kéto. Oh, ngomong lah oleh tuni. Men bungut awak misi ya bener-beneran nih. Sorry, sorry, sorry. Mana? Oh. Nanti atas. Nah, ini. Oh, kéné, misi kéné. Lén carané. Beda, beda. Eh, lengah. Sing misi tutupin kéto. Men cai kéto, busan. Eh, ngidam benar kéto. Ngidam cai lengah. Tuni tak ngorain. Oh, nah, isi bantu, isi bantu. Harus milu berarti. Eh, lengah. Ngedan, ngedan, cai. Ini bawa Tuhan. Apa Tuhan? Ngidam, pokoknya lima kénéan, awak kan buin ngorain. Oh, cai ngomong lah malu, malu. Siap ya, lengah. Cai, kok bener? Oh, kéné. Nah, iya. Andi alu awak lima ya. Sing manyi, Mbok. Oke, oke. Tiang apa ya, Bens? Bagus, bagus. Iya, simbuh. Belum. Adi awak sih mau, Adi. Yén kéné-kéné cara iban ngeras cara bisa iban. Di, kéngkén mané. Lamun dadi raja sing dadi kéto. Man. Masa iban kéné menyisihkan dengan cara menjatuhkan iban sing nyak, sing dadi kéto. Kan bu belusa, wah. Cai belusa dini Tuhan berarti. Men seken sing dadi kéto. Menyerang secara fisik itu ada nih. Oh, lamun kalau dadi pemimpin, dadi pemimpin sehat. Benar. Sing dadi kéto. Oh. Mungkin jani cara di Jembrana. Kéngkén. Suba kéné apa adan suba magenep ada ulian apa? Ulian apa? Ulian pemimpin. Apa buin jani HUT kepemimpinan yang keempat. Benar. Sing dadi kéto iban nyerang-nyerang secara fisik. Yén kéto yang setuju. Oh. Kitalah yang harus berusaha meyakinkan masyarakat. Benar. Dan kita himbau juga kepada masyarakat yang mau dadi pemimpin, jangan mudah terpancing dengan isu-isu yang disebarkan oleh akun-akun yang tidak bertanggung jawab. Misalkan, nah, jangan mudah percaya ketika ada berita, mari kita cari kebenarannya. Oh. Bahkan ada nang orang sering-sering saring sebelum sharing agar tidak saling serang. Tuh, begitu. Makanya raga harus jadi pemimpin yang baik untuk masyarakat. Benar. Biarkan masyarakat yang memilih yang mana kiranya baik. Oh, berarti raga jadi bersaing secara sehat. Secara sehat. Setuju. Saya sehat. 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 Awak yo gelem. Maksud simbol tuh. Wah, jadi kengkelan. Sampun kan sampun galang. Benar. Jadi raga lan kemo kalau berjuang ajak telu jadi pemimpin. Betul. Ayo, yuk jalan. Langsung. Ya, oke. Tuh. Sambilan jangan musik, oh, jangan musik kalau mau jalan beler-beleran. Jadi usah cai ya, Di. Nah, mati keyboard polona. Engké usah tuh. Kéngkén, kéngkén, kéngkén. Jembrana, Jembrana, awak uli Jembrana, Pekutatan neked Belayu, kecamatan di Jembrana. Bagia, bagia, lekadang ning Jembrana, Pak Putu Warto, Pak Made Kembang, tedung jagat Jembrana. Uli di Malayu. Aduh, apa di Melayu? Ada patung Siwa. Negara rening Jembrana. Jagat Nata. Anjungan cerdas ada di Mendoyo. Di Pekutatan masih ada patung Miso. Tutayung, tutayung, ida matur. Lantur suksma, dumugi sida rakyat Jembrana. Lantur kerta raharja. Oke, terima kasih, sekian dari kita. Iya, Om, santi, santi. Kami bergegas dari pemimpin. Nah, sekarang saya ingetan sampah plastik sing dadi.